والذين يكنزون الذهب والفضة. Деши дети гулдеш, дӀадуьллуш волу стаг, лаьттах долийла цо, я тӀорказ чу диллийла цо и, я цуьнан хилийла и, башхалла яц. كنز боху хӀума гулдина, и лардархьама, нах тӀе ца кхачийта, лаьттах доьлли боху маьӀна ду цуьнан. Лаьттах доллар шарт дац цигахь. Долуш ву иза даьхни. Деши дети ду цуьнан боху ду, кхаа даьхни ду цуьнан боху ду. Закат луш долу даьхни муьлххаг. ولا ينفقونها, амма иза хьажош а, дойуш бац уьш, في سبيل الله, АллахӀан новкъа. Дала хьажде бохуче ца хьажадо цара, закат ца ло цара. فبشرهم, Мухьаммад, ахь цаьрга дӀахаийта, بعذاب أليم, чӀогӀа Ӏазаб царна хирг хилар. بعذاب مؤلم олий Дала до цара, أليم бохучун маьӀна. ЧӀогӀа боху маьӀна ду цуьнан. ЧӀогӀа Ӏазаб царна хирг хилар хаийта царна, يوم يحمى عليها. И церан деши дети цара закат ца луш дитина долу, في نار جهنم, жоьжахати цӀергахь дохдийр ду иза, цӀедийр ду иза, فتكوى بها, цуьнца дагор ду, цӀедина и деши дети, جباههم, церан хьаьжнаш дагор ду, коьрта хьаьж, وجنوبهم, церан агӀонаш багор бу, وظهورهم, церан бакъаш багор бу, уьш церан багочу хенахь, هذا ما كنزتم لأنفسكم, аш шайна дӀадиллинарг дара хӀара, шайна дуьсур ду моьттуш. Кхунна закат ца луш, къен нах, миска нах, гӀаддайн нах тергал ца беш, царах къа ца хеташ, аш дӀадиллина латтийнарг ду шуна хӀара бохуш, ягор ю церан меттигаш. Аш шайна дӀадиллина дара хӀара, шайна дуьсур ду моьттуш. فذوقوا, хӀинца Ӏовша шайна, даа шайна, ما كنتم تكنزون, аш дӀадиллина хилла даьхни, хӀинца даа шайна бохур ду цаьрга. Иза Ат-Тавба тӀехь ду, аят 34-гӀо, 35-гӀо ду.